Helo, fi yw Nia Ann a dyma Greta Ann. a ni'n mynd i ddarllen Anwen Asyn. addasiad gan Tudur Dylan Jones i Riley. Roedd golywynod ac adar yn hedfan yn rhydd a'r tonnau'n sisial yn swynol. Ac roedd Anwen yr Asyn yn brysur bob dydd yn tynnu'r holl blant draw i'r ysgol. Roedd hi'n hercian a chloffi wrth gerdded drwy'r fro, ond yn ceisio trotian yn ffri. Roedd gwên ar ei hwyneb wrth ganu i-o. Nes daeth Mister i siarad â hi. Mae'n cranc yn grac. Ti'n rhy hen a rhy araf i gerdded drwy'r dre a does neb eisiau mynd ar dy gyfil. Ac achos hyn oll, fe gaf yn dy le, nid mil ac nid asyn, ond... Ceffyl. Ceffyl! Cyn hir, roedd y ceffyl yn dawnsio a sgipio a neidio gan glecian ei charnau. Ac Anwen druan yn hercian wrth hopian a chael trafferth wrth godi ei choesau. Fe weiddodd y mister rhyw eiriau goflin. Fel hei a lol batas a twt. A thraodd y ceffyl yn dangos ei hun, fe daflwyd yr asyn i'r cwt. Dyw hyn ddim yn deg. Meddai Anwen o'r cwt. Fe fi mi'n asyn bach clen. Ond mae'r ceffyl yn edrych mor hardd ac mor dwt, ac mae'n siŵr fy mod innau'n rhy hen. Ond yna, liw nos, daeth dau hanner call dan gysgod y lleiad fawr gron. Fe awn i ladrata, meddai un wrth y llall. Mae'n sioe angen seren fel hon. Gall wisgon fonheddig a dawnsio'n arbennig, bydd hon mor osgeiddig ei sgip. Fe wnawn iddi weithio nes mynd o'n flaenedig. Os na, fe ddefnyddiwn ni'r chwip. Roedd Anwen yn drist ar ôl clywed ei sgwrsio ac meddai, rwy'n herciog, ond mae angen rhoi stop ar yr tarfu a'r twyllo. Dwi'n siŵr y gallai helpu. I-o. Ac yna yn y bore, fe frefodd a bloeddio. Doedd dim arall y gallai hi wneud. Ond dywedodd y mister wrth sgubo a sgwrio. Dyna'r cyfan sydd gen ti i'w ddweud? Ac iddi drio ei gorau glas a'i charn i roi neges bwysig. Am y ceffyl drian ar ddau leidr cas. Roedd y mister yn hynod o styfnig. Toedd dim amdani. Rhaid oedd ffonion sydyn a gofidiau Anwen yn fawr. Ond daeth yna neb i helpu'r hen asyn. A disgynnodd yn glep ar y llawr. Fe wnes i fy ngorau lle fod Anwen yn llafar. Does dim un yn ifael yn saff. A nôl ddaeth y lladron at geffyl y mister. Ac a siswrn fe dorwyd y raff. Pam i ceffyl yda make-up? Greta. A pam i dwi'n Edrych yn bert. A pam i gwisgo yda fe? Achos maen nhw moyn gwisgo fel andfel. I fod yn y syrcus. Right, barod ti'n gwrando? A ti. Ie. Oho, medda'r lladron. Mor ffodus i ni, gan floeddio a gweiddi'n gynddeiriog.
gyda'r ceffyl yn neidio a Francio yn ffri, fe fyddwn cyn hir yn gyfoethog. Ac ar gefn y ceffyl, clippity-clop, fe wybiodd y ddau hyd y llwybrau. Ac Anwen yr Asyn a ras yn ddi-stop, yn dilyn y tri nerth ei charnau. Rwy ni wedi dianc. Dywedodd y taclau a chwerthin wrth fynd rownd y tro. Ond yna, fe gododd ei gwallt ar ei pennau. Nino, Nino, Nino. A fi'n ei Nino i edrych fel y sŵn heddlu. Polis! Llefodd y lladron, nes hedfanodd y wraig yn ei gŵr, ac meddai Anwen gan deimlo'n fodlon. Defnyddiol? Pwy? Fi? Ydw siŵr. Gofynnodd y mister i Anwen a Gwen, sut lwyddais di'n wir i wneud hynna? Ond, mor alluog, rwy ti'n herciog a hen, bydd rhaid i ti fynd o ddi yma. Rwy ti'n fawr. Medda'r mister yn uchel wrth roi air am ei gwddf i dywynu. Ond yna dywedodd a'i lais yn fwy tawel. Rwy ti'n mynd, rwy ti wedi Dywerthu. Nid yw Anwen yn awr, wrth fynd ar y tywod yn tynnu'r hen gert ar ei thaith. Ac os gwelwch i'r het, pe fyddwch yn gwybod bod Anwen wedi newid ei gwaith. Mae Anwen yr Asyn yn hapus ei byd yn trotian a chwerthin a chanu, a'i i-o yw glywed drwy'r ardal i gyd. Mae'n gweithio i'r bennaeth i'r heddlu. Yey! Beth mae'n neud? O fe'n gweithio gyda'r heddlu nawr. Am beth? Beth oedd dy hoff randi am y llyfr? Mae'r Anwen yr Asyn yn ffonio am help. Beth wyt ti'n meddwl am y mister? Wedi roed y air am y gwfr. Oedd wedi rhoi air am gwddog yr Asyn. Ydy hwnna'n garedig? Ydy. Reit y Greta, ydy ni wedi mwynhau y stori yma? Ydyn, siŵr. Reit, oce. Of course. Wrth gwrs. Oce, gweud diolch am wrando te. Diolch am wrando. Hwyl fawr.